Hezamara RT blog ni bisingo klainai Bharat Chaudhary bisini Takhub Rakesh Debormani sajla Runal Deborma bukhani bemar manjak nei khnawi Simna YTF ni adongrok bukhani bemar manjak Runal Debormano nanya bagui thanglakya tei aro thangai rangbo kisa sobalakya Belanda hambai media person no tamni bagai hinke sang lai thangnai 26 September 2022 ni salo khoroksa serai ni heart problem hayagaba bini bakhani bemar tongnai sangkhana ka a khana bani yaklo sang sai tokha bono bahike chu banai budi khainai bahike chu bakai bo hamnai te bono budi khe mothangai naraknai amro sang bini bemar no hamrinan bagai sai tokmang tini boni nogo phai sok pakya boni nogo phai khana pakya sang borok phainai 20 October 2022 ni salo Kolkata o thangai borok boni sak naijaknai a sak naijakmani bisingtwi sang borok ni thanibo sini bukhani je chuksak haikaba sini je parisak sang borok no subasu khlaina bagui phakya o subasu khlaitini kangma khaganang lukurok borok hoka tei Simna blog YTF ni bisingti bor hojaka tei ex MLA borong manang Bishoketu ni bisingti bo suba jaka tei kwbangma khaganang lukurok ni chubamani bisingtwi sung tini sini joto pal baksa kai sung bin nogo phai sung tini bono subai mangkha tei nga sini mono diai mung tongnai borok Kolkata thangai boni sak sori kahangma naijagoi tei kaham kwrung kifilui nogo sok paitong hwnwi mono sini diai mung tongnai tei Serai ni bungke Runal Deborma tei bufa tongo Rakesh Deborma oba haike borok Bharat Chaudhary bisi bai khopjak Mongol Chodar parabo tongjabo tei kwbangma lukurok judi no borok no o treatment ni bagai borok belai no crisis a crisis ni bisingtwi norok subanani musungkhe borok no please norok subadi tamoni bagai hinke nung khoroksa no nini langma hayakabo khoroksa ni langma no nung muthangka mane no sini tiprasa no muthangjago tei bini o langma no bini o bemar no hamri tisanan bagai sini joto tiprasani no suba mungnango abo haike no norok no joto no chubadi hinai asukno joto no hambai bini sak hamyangkai abo bini heart haike bukhani bemar a bukhani bemar angkai sini tiprarok to asuk kahamkai treatment khlaimaya amoni bagai borok Kolkata than bagai already ticket khlaipaikha Bengaluru than hisau gang bo rang krijak saka borno ang saran to rang krei ang tam khamus hamno nge bithi ro thathano samane borok sawo non mo chare phurun chimino a phurun chimi sang saimano asungo nin bahajala boklas bori tongmon ani bisad langkai ngo class 5 nang tini ora haye Simnani tipramo thate YTF tei TWF rongni suba sumani bahai ma tonghanin bokhaw brai bilai khani bokhaw tongthok sukang mane ani sukjano sugrina haimata aron bagang tongthok sukata bongno hambariu norok tabuk phata hastewa thangai tongo norongni to tangai mane samung khai chane borok rangrok teboda suba sun nangkhai bahai nang bahai kesana musung lukurong teke sumang khaban bilai kha sata ani besano ang kaham ke nai tuimana haima tongta puilano khaka ham yafaro tei sini media person belanya hambai sung tini taku khoroksani oro sokpaika murabari amsayo sung tini nukha belanya nok nukhongo gri nukhongni bororok te bini busani belaino sak ham yangjak derajak heart ni problem
hingke o heart ni problem bo bongni subasu nango lukorok no ani koimung te bini bo koimung no hingke sing tini white tape te tipra motha ti daule bangei je manchak sing subakha hingke sini khagnang lukorok norok bo kisa maya nangai subasu khaidi borok baire o thana nai tongo hasal lamao hingke borok no help khainani bagai ani joto takhok te buhuk song no rangsang ni khagnang maya gnang tipra srungani koimung te bono subasu khaidi hingke bini busla hambui phainani bagai suri lai dikisa abunani koimung